Guys, sebelum melanjutkan video ini jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan tanda loncengnya. Terima kasih.